Hmo no kuv xav coj peb los kawm txog lub neej kev ua txij ua nkawm. Kuv xav tham me ntsis txog hais tias tus neeg uas muaj kev hlub. Thaum kuv xav zoj hais tias tus neeg muaj kev hlub yog tus twg li tiag. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no mas peb muaj ntau ntau tus tib neeg. Muaj ib co tib neeg mas tus neeg muaj kev hlub mas yog tus neeg uas nws txawj pom lwm tus hlub nws. Tus neeg tsis muaj kev hlub mas nws tsis pom lwm tus hlub nws. Koj yuav hlub nws ua zaj ua ntxeev, hlub nws ciaj, hlub nws kaum, hlub nws txog qhov uas koj muab koj txoj sia tas rau nws txoj los nws yeej tsis pom koj hlub nws ib zaug. Ho tus neeg uas muaj kev hlub mas koj txawm koj hlub me xwb los nws yeej pom tias, o, kuv tus txiv hlub kuv os, kuv tus poj niam hlub kuv os. Txawm kuv yuav mus rooj teb twg, kuv yuav mus ua laj ua kam qhov twg, kuv yuav mus liaj mus teb mus qhov twg los kuv ncaj ncees pub rau nws os, kuv paub nws hlub kuv. Tus neeg muaj kev hlub yog tus no na. Ho tus neeg tsis muaj kev hlub ces koj yuav hlub nws npaum li cas los nws yeej tsis pom hais tias koj hlub nws li. Koj yuav hlub nws npaum li cas los nws yeej tsis paub tias koj hlub nws li. Kuv pom ib qho peb muaj teeb meem tshaj plaws yog qhov yus pheej twv nws na. Txoj kev twv mas txawm koj yuav twv ib tug neeg hlub koj los nws yuav tsis hlub koj na mog. Koj tau ib tug txiv hlub koj npaum cas los yog koj pheej twv nws. Koj tau ib tug poj niam hlub koj npaum cas los koj pheej twv nws ces nws yuav tsis hlub koj na. Koj twv tus tsis hlub koj ces nws yeej yuav tsis hlub koj, tab sis koj pheej mus twv tus hlub koj mas nws yuav haj yam yuav tsis xav hlub koj. Muaj ntau zaus peb twv yog twv li no. Tej zaum koj tus ua txiv xav kom koj tus ua niam txwm txiaj, nws ntshaw ntshaw ib tug poj niam zoo li nws txoj kev ntshaw. Nws yog hais tias koj niam, kuv xav kom koj kho koj tus kheej li no, kuv xav kom koj coj li no, koj coj li no yom. Qhov no qhov kuv ntshaw os. Los mas qhov nej twv mas nej twv li no na. Yog koj pom leej twg zoo tshaj kuv, koj kuj mus yuav xwb, kuv cav ua tsis tau li koj a. Thaum koj twv nws li no na, thaum koj twv nws li no ces nws nyuaj siab na, muaj ntau zaus niam xwb hais li no mas kuv nyuaj siab tiag tiag li os, kuv tshuav tuag xwb na. Kuv xav koj tias zoo li no tuag kiag, es yuav tuag rau nws tes tiag tiag thiab. Yog li no ces ua kiag li nws hais es txawm cia li yuav tsis yuav nws thiab ntag. Mas nyuaj tiag tiag rau qhov tias thaum koj twv li ntawd ces yog nws ua tsis tau li koj hais ces txij hnub ntawd txij hmo ntawd mus koj haj yam saib tsis taus nws lawm na. Rau qhov koj twb twv nws ib zaug nws ua tsis tau ne. Puas yog? Nej puas ntseeg li ntawd mas? Nws hlub koj ne, ces nws xub ua ib siab tsis hais koj ces nws ua ib siab nyoo koj ne, ces koj ces tias, kuv yog thaum nws tsis muaj qab ntxhiab li. Nws hais kuv, kuv tsis mloog, tom ntej no kuv xav phob nyiaj ntau npaum cas yeej meem siv, kuv xav mus twg los mus rau qhov yog nws hais ntau fev kuv twb twv ntxhias li na, nyiam twg twg nws yuav twb yuav tsis tau. Txoj kev twv yog txoj kev mob siab tshaj plaws na. Es hmo no mus 26 ib pliag thaum 12 moos mus tseg peb txoj kev twv li no lawm na. Txhob hais lus twm koj tus txij nkawm, txhob hais lus twm koj tus txiv lawm, qhov no yog qhov mob siab tshaj plaws. Koj twm nws, nws ua tsis tau ces koj saib tsis taus nws lawm. Yog nws yuav tsum ua kom tau, ces neb lub neej yuav muaj teeb meem ntag. Qhov no yog qhov uas kuv pheej keev hais rau thaum ub kuv hnov kuv niam thiab kuv txiv, kuv pheej keev tham saum YouTube hais tias thaum ub kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj ib zaug teeb meem yog qhov ntawd na. Kuv hnov kuv niam twv kuv txiv, ces peb cia li tau mus thov neej tsa tiag. Thaum ub kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj ib qho teeb meem ces nkawd sib cav nthwv nthav ces kuv niam cia li twv ntxhias kuv txiv ntag lauj, koj ntaus tsis tau kuv koj yuav dev no yog. Ces kuv txiv saib zoj kuv txiv, yog kuv tsis ntaus kuv txawm yuav yog dev, yog kuv ntaus tag kuv kuj yog neeg. Ces ntaus xwb, ntaus xwb. Rau qhov yus tsis xav yog dev na, peb yog txiv tsev nej puas xav yog dev na? Xav los? Tsis xav. Tsis xav ces ntaus. Ces txhob twv no na, ces kuv pom kuv niam mas kuv niam twv kuv txiv ntag, koj tsis ntaus kuv koj yog dev na, heev tiag ntaus. Kuv txiv khaws nkaus yav taws nam ntiag mus ces peb cov me nyuam tseem me los, ces peb tib teb mus khawm nkaus kuv niam kom kuv niam txhob twv, kuv niam twv ntxhias kuv txiv nam kiag los, peb tib teb mus thaiv kiag kuv txiv, kuv niam nam kiag los thiab ces peb cia li thaub qab kiag mus tuaj ib cag saib nkawd sib ntaus. Ces thaum no ces kuv niam twv nthawv nthav ces kuv txiv xa tib qws kuv niam pob kub ces ntshav liab vog tiag lauj. Ces kuv niam pom nkaus pob kub ces kuv niam tsa saub los quaj tias, txhob tawm, kuv tsis yuav koj. Kuv niam khiav tom neej tsa. Peb tau mus thov, kuv txiv peb tau mus thov. Ces mus txog tod ces dab laug hais rau kuv txiv tias, lwm zaus koj txhob ntaus na, kuv tus nkauj tus muam no kuv muab rau koj mas tsis yog tsiaj yog txhuv koj yuav lam tau lam ntaus lawm. Koj coj mus txhob ntaus ntxiv lawm, qhov twg tsis zoo siab qhov twg hais qhov ntawd. Ces kuv hais rau dab laug tias, dab laug, tsis yog kuv txiv ntaus kuv niam, kuv niam kom kuv txiv ntaus kuv niam. Peb twb hais kom kuv niam txhob hais tab sis kuv niam tias yog kuv txiv ntaus tsis tau, yog kuv txiv yog dev no ces kuv txiv xav zoj pes tsawg los kuv txiv ua tsis tau dev ces kuv txiv ntaus kiag kom kuv txiv txhob yog. Es peb ua neej nyob muaj ntau ntau zaus thaum peb cov ntshav npau taws no sawv tuaj, ces peb lam tau lam hais kom zoo peb lub siab, lam tau lam hais kom peb lub siab no nqig. Tab sis thaum koj lub siab nqig no koj hais tau ib co lus mob neeg, koj twv ntxhias lawm. Tsis hais peb cov txiv yuav twv cov niam los tseg txoj kev twv. Yog koj pom leej twg zoo tshaj yeej meem mus yuav, txhob twv li. Koj pom leej twg zoo tshaj yeej meem mus yuav, txhob twv li.